Makalambuya na Kai 2 Boy va uya ku va ta nyikela ndzava hi mhaka lerani a hi yingiseteni. Basopa Music, Makalambuya Ronas Channel, Sonovidence. Aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale. Nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomila mina ni nga fambi kahle. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomila mina ni nga fambi kahle. Makalambuya na Kai 2 Boy a rile hi le rhandzu Kai 2 i khale na teka vavasati na va tata swi vulavula, mara hinkwaswo leswo swi endliwa hi vatswari va mina hi ku a va tshamanga hansi va ni nyika milayo. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomile mina ni nga fambi kahle. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomile mina ni nga fambi kahle. Aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale, aliranzo loko va xavisana ni xavile khale. Nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu, nina malembe lawa yo tala mina na ni rila hi le rhandzu. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Kuve a vanghana va mina va yo tshama emakaya ni vavasati va vona, se ku hava amakuva. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomila mina ni nga fambi kahle. Makalambuya a wu ni pfuni swa ku ku nga va kulini, xi endlaka u tomila mina ni nga fambi kahle. Kai 2 se a tlanga tiviola.